Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pamene tili pano ndi pa T-junction pa Zomba 0 pamene akuchita zionetsero kuno kuzomba mavenda ayima kudikira unelo sakhale malo amodzi kenako azipitirira ndi zochitika. Ndiye kunoko kwasonkhana chigulu cha anthu chinamtindi cha anthu, kuli anthu ambiri kwambiri amene akufuna kupereka nkhawa zawo, amene akufuna kupereka ndiyankhule ndi mmodzi mwa makinyi. Apo ndikuona chikwangwani cha akuti ufa, sugar, sopo, feteleza komanso wakwera. Izi ndizoona zikwangwani zilipo zosiyanasiyana, komanso anthu ndikuona China ghetto, ndikuona mpunga, ndikuona mavenda chikanda ghetto, Texas yayaka moto lero. Zimene zichitike ndi zomwezi zimene mukuonazi. Hola. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.